Le départ pour la vie. Le ciel est bleu. La mer baise amoureusement. Le sable doux et fin de la grève odorante. Le zéphyr, en son rythme ailé, souple et charmant, me parle d'Ischia, d'Ostive, de Sorrente. Sous l'effort musical du flot harmonieux, une barque effilée et svelte se balance. Le plaintif alcovant, blanc sur l'azur des cieux, dans les terres chouilles pures se bercent en silence. Des légers tamaris trouvant le parasol, les obliques rayons du soleil qui décline allument dans le chaud ensemblement du sol comme un reflet d'agate ou de nacre paline. Tout est recueillement, oubli, sommeil et paix. Des moins muets et sourds des luttes de la vie, seuls, sous la main fleurie des lampes brusques épais, un portail m'y ferme et m'attire et me convie. Qui sait quels périls m'attendent au-delà? Franchirai-je l'étroite et menaçante porte? Les écueils de Charybde aux récifs de Scylla, mon âme tour à tour flotte, débile ou forte? J'hésite. Au bord divin du rivage enchanté, une chaîne de fleurs me rattache et me lie. L'appel de la bataille et de la liberté remplit mon cœur fougueux de son âpre folie. Mais l'appel belliqueux l'emporte, hélas. Ô toi, mon espoir, mon amour, mon flambeau, mon étoile, sois le vivant soleil qui marche devant moi et le phare immortel qui sauvera ma voile.